angka na di pangunjunan na manao ni parsahitan, tatap ma sudena i sai patogu ma rohana mangundukhon sitaononna asa marparbue i, asa marparbue i. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Syalom Bapak Ibu Saudara-saudara, selamat hari Minggu, salam parhorasan. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hamu saluhutna, selamat beribadah amang inang di Minggu Exaudi ini. Dan bagi yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi pergumulan, tangiang nami Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Amang inang, kita sudah memasuki Minggu Exaudi, dan kemarin kita memperingati kenaikan Yesus Kristus, dan sebentar lagi kita akan memasuki minggu peringatan turunnya Roh Kudus. Di Debata ma hasangapon hamuliaon ro di saleleng ni lelengna. Jangan lupa amang inang, hiduplah di dalam doa, memuji Tuhan, berdoa syafaat, dan setialah mendengarkan firman Tuhan. Malum angka sahit, tarapul arsak ni roha, diparrohai ma hamu angka na marlas ni roha. Hata ni Tuhanta sadari on, tatangihon ma amang inang 2 Samuel 22 ayat 1 sahat tu ayat 7. Dung i dihatahon si David ma tu Jahowa angka hata ni ende on. Di ari dung na pinalua ni Jahowa ibana sian tangan ni saluhut musuna, dohot sian tangan ni si Saul. Ninna ma, Jahowa do dolok batu di ahu dohot haporusanku jala sipalua ahu. Debata do partanobatuanku, marhaposan tu Ibana do ahu. Lombulombungku dohot tanduk ni partuaonku. Parondingondinganku dohot haporusanku, sipartumpak di ahu. Ibana palua ahu sian uhum gogo. Sai hupajoujou do Jahowa na tama sipujion i. Jadi malua ma ahu sian angka musungku. Nunga pola dihaliangi angka ombak ni hamatean ahu, angka sunge ni hajahaton manonggoti ahu. Nunga pola dihaliangi angka rante ni banua toru ahu, dilingkupi angka jorgong ni hamatean i ahu. Jadi di na targogot i ahu, hujou do Jahowa jala hupangiar anggukku tu Debatangku. Jadi ditangihon Ibana soarangki sian jorona, jala tolhas anggukki tu pinggolna. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, nyanyian pujian Daud karena kasih setia Allah dalam kehidupannya. Dari teks ini, kita bisa memahami mengapa Daud memuji Tuhan dan karena apa Daud memuji Tuhan. Hamu angka dongan na hinaholongan, ada dua hal yang mau saya tekankan dari firman Tuhan hari ini untuk kita. Yang pertama, amang inang, ketika engkau lepas dari pergumulan, lepas dari mara bahaya, tantangan, dan lain sebagainya, kesaksianmu itu karena apa? Itu yang pertama. Dan yang kedua, dan ketika engkau lepas dari setiap pergumulan, beban berat, penderitaan, sakit penyakit, apakah yang engkau lakukan, amang inang? Dari kisah Daud, dari teks ini, kita bisa mempelajari satu hal yang sangat berharga dalam kehidupan beriman kita, yaitu Daud bersaksi ketika dia menghadapi pergumulan, tantangan, beban berat, penderitaan, dia berseru kepada Tuhan, dia mangangguhi tu Debata, jala tu Debata do dipasahat sude angka parseruonna i, jala dihatindangkon do, ditangihon Debata do ibana. Dan ketika Daud lepas dari semua pergumulan itu, dia memuji-muji Tuhan, dia meninggikan Tuhan dalam kehidupannya. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus, kita tahu Raja Daud, seorang yang diurapi oleh Tuhan itu sendiri. Dia memimpin bangsa Israel, dia menjadi raja atas Israel. Namun dia begitu banyak menghadapi pergumulan, tantangan. Bahkan Saul sendiri, Saul sendiri, dia menginginkan nyawa Raja Daud. Tidak usah panjang lebar saya jelaskan bagaimana perseteruan antara Raja Saul dengan Daud, bagaimana kebencian Raja Saul kepada Daud. Namun satu hal yang pasti, Daud tidak pernah membalaskan perbuatan yang dia terima dari Raja Saul. Malahan dia berseru kepada Tuhan, dia menyerahkan semuanya kepada Tuhan. On pe di hamu angka amanami na hinaholongan, mungkin banyak beban berat yang sedang kita hadapi saat ini, banyak pergumulan yang sedang engkau hadapi. Maka kepada siapakah engkau mengadu, amang inang? Tu ise do ho mangalualu? Tu Debata do manang na tu na asing ate, amang inang? Di jamanta nuaeng on, mura hita mangalualu tu angka, ya, tu na so tempatna ate, amang inang. Malah mangalualu gabe sehira mangalualu tu media sosial kepada orang yang tidak, ya, tidak bisa kita percayai. Maka melalui firman hari ini, kita diingatkan untuk senantiasa berseru hanya kepada Tuhan itu sendiri. Dan ketika engkau mau berseru, marsoara tu Debata, songon panindangion ni Raja Daud, ditangihon Debata do ibana, jala dipalua ibana sian parmaraan. Banyak sudah yang Tuhan lakukan dalam hidup Raja Daud. Dia dilepaskan dari banyak pergumulan dan penderitaan. Maka dia bersaksi memuji-muji Tuhan itu sendiri. Gariada dihatindangkon Raja Daud do, bagaikan rantai kematian, bagaikan ombak gelombang kematian itu. Namun dia diselamatkan karena dia berseru hanya kepada Tuhan. Dibahen i tu Debata ma ho inang mangalualu, tu Debata ma ho inang mangalualu, tu Debata ma ho amang pasahat angka holso ni roham, pasahat ma tu Ibana, ditangihon do ho pos roham. Songon Minggu sadari on, sai tangihon ma soarangku, ale Jahowa. Alai tutu amang inang, molo nunga dipalua ho sian angka parungkilonmi, sian angka holsomi, ingot ma tongtong mamujimuji Debata. Siala ni i do umbahen na dipaingot epistel di Minggu sadari on, 1 Petrus 5 ayat 6 sahat tu 10. Patutoru hamu ma dirimuna di jolo ni Debata, asa dipatimbo hamu di tingkina. Sikap merendahkan diri di hadapan Tuhan adalah sikap yang harus dimiliki oleh setiap orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Siala ni i jotjot husungguli hami, tung unang pangasahon gogo pingkiran mangalapati saluhut angka na masa di hasiangan on, jala unang pangke pingkiran gogo laho mangalapati hata ni Debata. Alai ingkon patutoru diri do hita amang inang di jolo ni Debata, asa boi hita dipatimbo, jala boi muse tapasangap Ibana di ngolunta. Maka apapun gerangan yang sedang engkau hadapi, dan apapun gerangan yang sedang kau miliki hari ini, janganlah engkau meninggikan diri, unang patimbo diri, unang paginjang roha, alai manongtong ma patutoru diri, jala pasahat sude angka holso ni roha tu Debata, ai ditangihon do hita, songon soara ni barita na uli na mamangkulingi hita di Minggu sadari on. Dibahen i, amang inang, jompok dohonon, tu Debata ma hita mangalualu. Dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna amang inang. Selamat beribadah, selamat bergumul, selamat memuji Tuhan. Mari kita nyanyikan Buku Ende nomor 753, ayat 1 dohot ayat 2. Molo boi rap mangendehon hita amang inang. Di pardalanan Jesus di jolongku, holong ni tanganmi manogu au. Nang di ngolungku Ho do sombaonku. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna ia so hasurahan, sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.